Салам алейкум. Фатихьа. Фатихьа. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سورة الفاتحة. أستغفر الله. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. Ахьмад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Рамазан. Рамазан. Даьла, вай бусалба дин Рамазана 70 эзар зикар мух баь, малхаг баь, нийса яхаш хилча, вай даьхкача 70 эзар зикар маьлах баь ва. Пайхамара пайхамара дезал дилла, салават ял баь ва. Шахадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дехарах, хоза гӀулакх, дика уйлах, Дала воашта бенна маьл, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Эггара хьалха Дала дайтача Мухьаммада, вай пайхамара барри вай. АллахӀ Дала ловчун, товчун устаз волча цох, киша ва Хьажийна Мубарака барри вай. Даьла элчано вай устаза карахь волда, укх дунен чура бакъаре халха дӀаволалуш вай бусалба веший. Рамазана къамаьл хургдолча хӀаман, укхун сина совгӀата барри вай. Оаш мел бенча вай барра, Веза Воккха волча Дала ший къахетам доаккхаш, вайгара мискар шийгара нур е баь, Ӏазабе вале, Ӏазабе ваккхалва. Ӏазабе веце, даржалех мулк хургва. Веза Даьла, Хьа шортта къахетам болаш вола къахетам. Цун тӀехьа лоацбе, я тӀодор, тхона тӀехьа лоацбе, я. Амин. Мухьаммад, хьадел. Амин. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد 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 وبارك وسلم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. гунахь да. لا إله إلا الله аьнна яххача, Даьла еза йоаккхача цӀерагӀа баьннарг боабаьннаб. Пайхамара, пайхамара дезал диллача салавата баьннарг боабаьннаб. Шахадат доаладара, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьла гешт дехарах, хоза гӀулакха, дикача уйла, Дала воашта бенна мел, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салам-моаршал хилда. Эггара хьалха Дала веза-воккхача Мухьаммада, вай пайхамара барий. ШоллагӀа Дала ловчун, товчун устаз волча, тиша Мухьаррин мубарака барий. Даьла Элчана, вай устаза кара гӀолла, укх дунен чура бакъъяхаре хала дӀаболаш, вай бусалба веший Рамазана къамаьл хургдолча хӀаман укхун сина совгӀата барий. Рамазан тӀаболаш кашамий ахлонашта барий. Керда шера цӀен тӀара дӀалестача баларий синошта барий. Вай мел бенча вай барий, веза воккха волча Дала ший къахетам духьа вайгара миска, шийгара нур е баь, из мел болх дӀакхоачаш. Ӏазабе вале, Ӏазабе воккхаве, Ӏазабе веце, даржа лехка мулк воккхаве. Везан Даьла, хьа шортта хин болаш бола къахетам тхона тӀехьа лоаттабе, я тхона тӀехьа лоаттабе, я. Амин. Амин, амин. فاتحة. Таксист, я дӀачу, 30 секунд, минута. Из дӀачуувла, дӀачуваьнна вахча, Ӏаьдал хьатӀа, 600 сом такхар. Со вий воалларе. Цу хана ден хьа барт дӀаетта. Хьа узар а, цига да ца, узар ца. Ваха безам боацаш, езах цига ваха. Август бетта срок чакхъяьннаяр. Езах. Август бетта чакхъяьннача. Оха чувала гуа юха. Или ший бе йоагӀача, хьатӀера я. Ший бе йоагӀа, дрони дӀайоагӀа. Ший бе йоагӀа. Ути хаяц. И цайра юх дур. Дала гешт долда Рамзана, Дала гешт дайна долда укх гӀулакха арадаьнна. Е мо таьзет даьнна дохк. Лораш да вай, лораш да вай, лораш да вай. Даха даха вай дийша бетий. Мискача наьха хьакхор Дала дийша долда. Дала вай тӀехье долда вай. Хьаьший куцам даь лаьа вай бутар, вай юртара долаш дакъа долда вай.